Chatuan run sunga el var, i thai le hrai lengin kan hmangai che. Nun sumdung in a hli changin i thai le hrai leng hril an hai. Isu, kingi an ka nem hai. Run in sung paradis an chang. Supa, Saron var ieng i mawi ngei, hmangaina rimtui i leng si. I chatuan run sunga el var, i thai le hrai lengin kan hmangai che. Van mi hrang lal, nun nem chu chelin, Supa i hni, hnung kan hung zui. Hringnun hi par ang hung vul si, Lalpa sungkuo hi mal hung sawm ro. Supa, Saron var ieng i mawi ngei, hmangaina rimtui i leng si. I chatuan run sunga el var, i thai le hrai lengin kan hmangai che. I thai le hrai lengin kan hmangai che. Le, Father's Day zan hun ṭha Lalpan a mi pek a, a thutak hril nawk thei dingin hun ṭha mi ruot pek leiin ei Pathien hming chu tharin inpakin um sien la. Vawizana Pathien thu ei hang suklang nuom chu Efesi bung 5 chang 24 hi ka hei suklang nuom a. Pa hlutna ti hi thupuiin ka hei hmang nuom a nih. Pathien thutak tiemin ngaithla ngei ei tih. Chuongchun kohranhai Krista kuoma an intuklut ang bawkin, nuhmeihai chu iengkima an pasalhai kuoma intuklut raw hai se. Pasalhai, in nuhmeihai hmangai ro. Kristan kohranhai a hmangai a, anni aia ama an pek ang khan. Chuongchun kohranhai Krista kuoma an intuklut ang bawkin, nuhmeihai chu iengkima an pasalhai kuoma, an pasalhai laka intuklut raw hai se ti hi Pathien thu a nih. Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se. Intuklut ti hi inpak der, tlawn thiem tina a ni naw a. Chawimawi thiem, inza thiem, a chunghnung lem an nina anga siem thiem ti hi a hrilfiena tawi tak chu niin ka hriet. A bikin vawituk khan pa poimawna tieng pang, sungkuo indintu an nina tieng ei zuk hril a. Vawizana an hlutna tienga ka hang hril lang nuom chu, ei pi le puhai khan an lo hril hlak a. Pa ni a awlsam a, patling ni ruok chu an tak a nih, an ta. Mi'n nuhmei a va nei a, nau le te va nei ta chun, a fel tam, a fel naw tam, a ṭha tam, a ṭha naw tam, pa chu zuk ni ta zing a. Amiruokchu patling tak hang ni ding le mani hlutna hre thei ding khawp a hung ni ding chun Lalpa ṭul a nih. Chuleiin Pathien ṭina ṭhang loa, Pathien hrietna ṭhang loa, Pathien ngaisakna ṭhang loa pa nina hlu chu, pa ka nih intina chu suolin a hmang thei a. Nuhmei nauhai umdan mitkham leia kutthlak, lungsen, vau hrawt el ang chi dam a ni hlak. Pathiena inthoka mi'n a hlutna a hriet chieng pha chun, mi'n inzain chung en naw hai sienla khawm, a hlutna angin a ṭawng a, a hlutna angin thil a thaw a, a thaw ding awm, a khukpui ding awm, an hnelpui ding awm, an hnelpui el lem a nih ti hi a chieng a nih. Chuleiin ei Bible-in nuhmeihai a hang hrilna khan, kohranhai khawm Krista kuoma an intuklut ang bawkin, nuhmeihai nangni khawmin pasalhai laka intuklut ro, inza ro, chawimawi ro, chung en ro, a chunghnung lem an ni leiin, sie dan chin tawk, en chunghnung dan chin tawk thiem ro ti hi Pathien thuin a mi inchuktir dan chu a nih. Chuleiin pa nina hi in khata nu le nauhai khawma iemani chang chu lak pek a awl khawp el. Kei khawm rawngbawltu ka na, biel dang danga invak hlak ka na. Sungkuo dang dang insunga ei va ṭhang ve a, mikhuolin ei va fak a, ei va dawn a. Lal Isu zarin ditsak ei hlaw a, ei chuong phak lona ding ei chuong a, ei zal phak lona ding khum mawia ei zal a, mihai ditsakna Lalpa zar chauin ka dawng hlak a. Sungkuo tam tak hi ka en veng veng a, pasalhai inza thiem tak tak sungkuo ka hmu rawn a. Hmun iemani chang hin chu hi hi chu inchuk ding an la nei met an naw am a ni aw ka ti nuomna khawm hin um ve tho a. Chuleiin chun vawizan hin ka zuk hril lang nuom chu, inleng hang nei chang dam, mi insungkuoa thil an mi hung hni chang dam, annawleh pa rorelna ding chi, pa inthutlukna a siemna ding chi ni si a, pa thutlukna siem hmaa nu inthutlukna lo siem el dam. Pa hlutna inchupui ei ti hi awm lo te le thil ho te khawmin hlu lan thei hi lo ni ding tlat a nih. Chuleiin chun sungkuo ro inrelna, inrelbawlna, administration ei ti hi sungkuo tin vawizan hin zuk en inla, ei insunga hin tu am an lal tak a, tu am thu nei tak a, tu thu hi am a na ei sungkuoin ei fepui tak hi ti hi kohranhaiin ennawnna ding ni sien ka nuom. Pa thu inlal lona, pa ti dan neka nu ti dan inlal lem zat zatna insung chu local committee rorelna khawm hi thun up tak tak thei ngai nawh. Khaw tieng mani hre naw dingin an lo hriet a, buoina hi suok a suok el hlak a nih. Ruol le paihai laka khawm an mawi zo ngai bawk nawh. Mi insie dan chin tawk, hmu dan chin tawk an thiem hlak, an nei hlak a nih. Chuleiin vawizan hin ei thupui pakhatna, ei sungkuo senga lu tak hi tu am a na ti hi inennawn inla ka nuom a nih. A pumpuia sungkuo mi neitu chu Krista chu ni ngei a. Nisienlakhawm mihriem khawvela inrelbawlna kawnga, sungkuo fe peina kawnga, ei sungkuo hin tu am a na a lu tak, tu am thu nei tak a, A thunei tak le a lu tak kuoma chun nu le nauhai hi ei intuklut am? Ei inza thiem am? Pahai khawma ei hlutna hre zingin ei nuhmei ei nauhai hi ei hmangai zo am ti hi. Ei hmangai am, ei sukṭil em ti hi ngaituo khawp niin ka hriet chu ti. Tienlai upahai khan an ti hlak a. Nuhmei an zawng ding reng reng chun an sungkuo an hang study a. Aw, an sungkuoa chun a pa an lal. A pa thu naw chun a nuhmei a nauhai an chang ngai nawh. Thaibawi sungkuoa mi nunghak kha chu mo dingin an dit naw tawp el a nih. An nuhai zie an hung sawm a. Pasal insung an hang lut a, pasalhai hne an hung tum a. Pasal sungkuo an hung mil naw a. Anni sung le kuohai an hung tlangnel a. Tu le te hnawt darna mei mei an ni ta. Ei pi le puhai khan mo ding an hang zawng phat chun, a pa nuhmei ṭi mi ni am? A nu pasal inza thiem mi ni am? Ieng ang sungkuo administration ro inrelna, inrelbawlna inthawka seilien am a na ti hi an inenna pakhatna chu ni hlak a nih. A khel tieng a hri vawisien nei am, an dawn dam sawt am, kut kem nei an ni am ti hai kha chu thu hran ni sien la. Chuleiin, vawizan hin ei sungkuo inrelbawl dana hin, ei nau pasal, ei nau nuhmeihai khawm, an kawppui dinghai insunga an nungchang ding hi, vawizana ei insung ro inrelna hin ei tusa ni ti hi hre ngei ta. Chuleiin chun pahai khawma ei hlutna hin, eini insung chau ni lovin, ei nauhai va lutna sungkuo khawm hi a sem phak a ni ti hrein, ei hlutna hin unauhai sungkuo khawm hi ngaiven phak raw se ti hi ka nuom a nih. Chuleiin chun sungkuo ro inrelna kawnga pain thutlukna a siem hma dam, nuin, pain dit dan ngai dan a hril hma a, nuin a dit dan a ngai dana thu lai a lo tan ta zawt zawt el hin chu, iemani chena ding chun pa hi a carbon copy ang deu a nina lai a um a, thil inzak um tak el a nih. Mani chanvo hriet hi a poimaw a nih. Pa khawma pa a nina ang taka ro a rel a, a hlutna hre a thil a thaw chun, nu khawma nu a nina kawnga en dan chin tawk, inza dan chin a hung thiem chun, nauhai khawmin pa hin palzut ngai naw. Kohran ṭhuoitu pakhatin a hril ka la hriet zing. Mikhuol hmelin ṭum lo ṭut el a nei a. Ruolban lo sawisakin a lo sawisak a. Anni insung hlak chu nuhmei nauhai le inrau kheka invaw puok, invaw puok el khan a. Ruolban rak loa a ngai pahai khuoa chun a kum nawkin khawmpui a va fe a, Presbyterian. Ka mikhuol pa ina khan ka tlung ding a ni ta, a va fe a. A hei lut chu hmelin ṭum lo ṭut ienga a ngai lo em em pa insunga a hei lut chu, "E, i hung a ni maw? I hung tlung nuom chu lawm a va um em em de e. I hung dim aw tia lungrila kan lo beisei reng che a na," ta. A innei pan. A nuhmei chun, "Khaw, ei upa hi ngai in a hung tlung ta chun lawm um, Pathien kuoma lawmthu hang hril ka ti ta," ṭawngṭaina le. Ṭawngṭainain a lo welcome a. A nauhai sinfe an hung inlawi a. "Bawi, kha i papui a ni kha, chibai ro." A nauhaiin inza em emin an lo en. An ei fak, an hang dawn. Insung an insawrkar dan reng reng a hei hmu chun, an za ta bek bek el a. Inkhawmpui ṭin khuo hung tlung a. A hmel le piengken ruol ang rak lo, mi phak ṭut lo, mi pangngai sawisakin ka sawisak nuomna iengma lovin ka fiem pawlawt vel chu. A insunga nuhmei le nauhaiin inza dan reng reng ka hang en a, ka zawi der. Kan zak a, ka tlawm rong rong el a ni ta. Chuleiin chun inza umna hi ei hmel tieng pang a ni naw a. Ringtuhai, Pain a hlutna a hriet chieng pha chun, Pathienin a dit ang taka a mi siem ei nina zawna, nungchang ding awm a phur suok a, thaw ding awm a thaw a, takna le inzaumna thuoma an bel pha chun, nu khawma chu channel-a chun an en thiem chun, Thuvar ziektu chun iengtin am a ti a? Nuhmei ṭha ringum a hrilna khan, a pasal chu tuol zawla um lai khawm chun inza hlawng a ta, vantlang upahai laia a ṭhung lai khawm a ti chu. Chuleiin chun ei pasalhai hlutna, pahai hlutna, inzana kawnga nang le keiin ei chawimawi thiem a ni chun, i pa hi khawlai dunga mihai fiemthawna le nuisan ni ngai naw nih. Nuizat burin inchang ngai naw nih, ti hi a chieng a nih. Chuleiin chun an hlutna hre chienga, anni thaw ding awm chanvo inthaw tir a, an thaw ding awm tawk an thawna hnuoia lo amen thiem vena hi nu le nauhaiin ei nei sung chun, sungkuo hi a hmel a se mei mei naw nih ti hi vawizan hin ei hriet thar ka nuom bawk a nih. Chuleiin a pahnina hieng hin ka zuk hril nuom nawk a. Pa, mani hlutna hretu chun inza a phur hlak a nih. Inkhat pa, chir ta lo dam, ruolhai rawngbawlpuihai ṭhat nawna, nuhmei le nauhai kuoma a chek ek zawnga hril ching mi reng reng chu a ruk takin nauhaiin hmusitna ruk, nghawkna ruk an nei hlak a nih. Chuong ang mi hrim hrim chu ruol ṭha khawm an nei sawt thei ngai nawh. Chuleiin chun pa chun ama hlutna hre chiengin inzaum takin nungchang a phur ding a nih. Ei Bible khawma chu chu a dit dan a nih. Chun a bikin pa chu indikna le ringumna nei mi a ni ding a nih. Thil inzapui um mei mei an hnelpui ding a ni nawh. Sungkuo a mawi ding chun an nghatna bulpui a mawi a ṭul a nih. Sum le pai bat ching, bat ngaisak lo. Thudik le khel khawm hriet hran thei ni lova nam zuta hril. A tak tak ni awm taka mani awm thu suok hril kuol vel mei mei ei ti hai dam hi. Mani hlutna hre chieng lo mi, chuong mihai nungchang a ni tlat a nih. Chuong ang mei mei chu vawizan hin kohranhai inhnelna ding a ni nawh. Inzaum tak, parawn tlak, ringumna kawnga, indikna kawnga, kohrana khawm hang en inla. A bikin kohrana insawrkar dana local committee ei ti khawm ni sien, department-a hai khawm, chair le secretary hi a zawnin term hni chel thei an tih. Finance le treasurer ruok chu thei naw ni. Term khat dan peia thlak ngei ngei ngai dan ei siem hi a san iem a na? Mi indik le mi inringum ei zawngna a nih. Mi ringum lo ei nei pal an le ei chawr ngawr a, ei chaupui a. Mi ringum le mi ṭha ei dit, chuong mihai chu zawng hmu inla ei nuom. Ei danpuia khawm ei inchuon hiel a nih. Chuleiin chun in tin pahai hi khawtlanga khawm, kohrana khawm, Pathien ram sum, sum bawmpui kawltu ei ni leiin, ringumna le indikna hi ei hringnun phur veltu ni sien la, chu chu ei hlutna tarlangna a nih ti hi kohranhaiin ei hriet thar a va poimaw em em de. Chuleiin pahai hi ieng huna khawm Pathien le inpawl rawp mi ei ni a ṭul. Job bung 1-a khan ei en chun Job chu Pathien khawma Lalpan ka siehlaw a ti hiel pa kha a na. Hnuoi chunga ka siehlaw Job anga mi fel an um nawh a ti hiel a nih kha. Job chun iem a thaw hlak a? Hunbi a hung zo a. Ka nauhaiin an lungrilin Pathien lo hrilse rawi an tih ti an lau leiin, a nauhai hming kimin maicham a buotsai a, Pathien hmaa inthawina an hlan hlak a nih ti hril a nih. Ka nauhaiin Pathien an hrilsiet, Pathien pawi an tawk ti khawm a ni nawh. An lungrilin Pathien lo hrilse rawi an tih. A takin an thaw ti khawm a lan le. Nauhai lungril put hmang ding veng phak Job hi a sungkuo ta ding chun a va hlu em em de. Vangduoina le harsatna insunga hei tlung khawma, let hniin Lalpan malsawm ngei naw ni. Malsawmna dong tlak, vantieng Pathien ngaisak tlak Job a ni tlat an nawm. Chuleiin vawizan hin eini khawm, ei nauhaiin an lungrilin Pathien an lo hlat viu el tam? An ṭawngbauin Pathien an lo hrilsiet el tam? Chuonghai khawm chu veng phak dinga ei hlutna hi ngaiven thar a va poimaw lawm lawm de. Chu chu pahaiin in tina pahaiin ei ngai poimaw ding chun Pathien le inpawlna ngaina mi ei ni a ṭul a nih. Lalpa le inpawlna mi'n a ngaina phat chun Lalpa lungril a hriet hlak a nih. Lalpa dit zawng a hriet a, lungril thar, thlarau thar, ngaituona thar a nei a. Chu lungril thienghlim tak el, Lalpa le inpawlna tlak mizie chun a ngaituona lungril a hang fang vel phat chun ringtu hi a ngai a sam thei ta naw a. Nauhai umdan, nuhmeihai umdan a en liem mei mei thei ta naw a. A amen liem mei mei thei ta naw a. Ama nunin Pathien a hlat chang khawma a ni mei mei raw se. Lockdown lai nana Bible tiem iem a ṭul chuong le, sermon hrilna ding a um chuong lem, Sunday school inchuktirna ding hun a um chuong lem tiin a nun hi thlada mei mei thei naw a. Lalpa le inpawl lo nun hi a hreu a rinum a nih ti hi a hriet a. Pathien le inpawl rawp hringnun hi a thiempui ta lem hlak ang hin, kohrana pahai khawma Pathien le inpawl lona nekin, Pathien le inhnai lona nekin, Pathien le inhnaina bawk hi a poimaw a nih ti ei hriet a. Pathien le kar hla taka um hi bohmangna, Pathien le kar hla taka um hi sungkuo koidarna a nih ti hi man fie thar inla. Thlarau tienga dangchar rawp mi ni thar inla ka va nuom em em de. A bikin ei ti ta rawp ang khan, Covid leia biekin inkhawm thei ta lo, kohran mihai khawm inpan inlawr thei ta lo, phone-a hello, dam maw inti el hi ei chanvo kum hni tal tawpa hei ni sung hin, ringna rama khawmin mi tam tak el a mi phet thlak a nih. Pathien ni zan, Inrinni zan thuhril ding leia Bible tiem rit rit, ṭawngṭai rit rit, chu chu subject-a inthawk chun ei hang zalen nghal a. Pathien le inpawlna nekin Pathien le inpawl tak lona hi ei hung thiempui lem ta am a nih ti dingin a um a. Lalpa kova inhawi taka ama le inpawlna nekin, Lalpa le Thlarauva inpawl phak ta lona hi ei ni dan ding reng am a ni aw ti dingin a um a. Hi Covid hripui hin ralṭitna chau ei lungril a siem naw a. Thladana, ngaithana, thabona, ngaisamna, Pathien ram tluksan pawisak nawna, Lalpa le kar hlatna hi ringtu tam tak hringnun a siem tlat a nih. Chuleiin chun, vawituka ei sermon le vawizana ei sermon-a ka thu khar nuomna chu, sung tina pahai mamaw chu Lal Isu a nih. Thlarauva dangchar rawp mi ei ni ding a nih. Sam 42 ei tiem chun, Lal David chun, sakhi vadungte tui chaka an thuok hlawp hlawp ang hin, ka hringna hin, aw Pathien, a ngai che a nih. Nangma ngai hin an thuok hlawp hlawp a nih. Sung tina pahai hi Thlarauva dangchar lawp lawp mi, Lalpa chaka inrum thlawk thlawk mi hang ni inla chu, Hripui leia inkhawm thei tak lona khawm hi a van hoi zuol awm de. Lalpa Thlarau umna hmuna chun zalenna um hlak a. Chu hmuna chun inremna an lal a, inhmangainain ro an rel hlak a nih. Lalpa Thlaraua dangchar lawp lawpna, Lalpa Thlaraua inpawlna thienghlim chun sungkuo inremna a siem a, inhmangaina khawm a siem thar a ni kha. Chuleiin chun, entu Elimelek sungkuo kuo kha, a inkhat pa tak Elimelek a thi a, a naupa, a nau pasalhai pahni, Malon le Kilion an thi a. A nuhmei Naomi le a mohai pahni Ruthi le Orpa kuo kha cham loin hmeithai chun nel. Burip em em a an khawsakna Bethlehem an inpemsan a Moab rama. Moab ram an pasalhai an va thi rip a, an hung kir nawk a. Ni danga an hmuingilna Bethlehem khaw hmuna ruol ang em em a taksa khawsakna an umna leilung kha ral khata inthawka an hang hmu chun, kha nia an ngirhmuna chun nei an nei ta naw, an kut a ruok der ta. Pa ti ding an nghatna ding an nei ta naw, an ṭap, an ṭap el a ni kha. Chuleiin chun pa um lona insung hi chu a thlan vai hlak a, a ṭap, a ṭap hlak angin, sung tina pa tak Lal Isu an lal ta naw phatin chu ṭap kuo hi ei chanvo a nel. Lal Isu cheng ta lona insung kuo hi chu thla invai bak hmabak ei nei le. Covid an lo tuor khawma mi nekin buoi se bik an ta, lungngai bik an ta, inmei buoi bik an tih. Chuleiin chun sung tina lang thei ram pa a um tak naw hnung khawma um lo lai nei ngai lo um a ei Pathien. Sipaihai Lalpa, Isai bung 54 chang 6-in, nangma siemtu che chu i pasal a na, ama chu sipaihai Lalpa a nih. Lang thei rama ei innghatna pahai chu kum 70 mi dam, kum 80 mi damin thlanmuol an mi liemsan a. Lang thei loa ei pasal, ei pa, mi siemtu, chatuon mi, danglam thei lo, thi ve ngai lo ruok chu hmu thei pahai um lona insunga khawm hin, chu sungkuo chu chatuona enkawla umpui dingin a nghak zing a nih. Thlaraua dangchar taphawthaiin chu sipaihai Lalpa chu an ko hawi ding an leiin, vawisunin kohranhaiin pahai khawmin ei hlutna hre tharin, thawtu Lal hi ko nawk ei tiu a. Ei ruon sung hung mawi thar dingin, Lal Isu rorelna sungkuo ei ni thar nawk theina dingin, Father's Day Lal Isu hin mi hei hmang tharpui sien ka va nuom de e, ti hi vawizan hin Pathien thutak ei hang suklang nuom chu a nih. Lalpan a thutak ei hrilhai ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw seh. Amen.